oras shalom dihita saluhutna. Hatani debata dihita di bagasan sadarion Selasa 10 Februari 2024. Imana tersurat di Yesaya 52 ayat 7. Songonoma didok disi. Lehet nai di atas ni akka dolok. Akapat ni perbarita nauli. Napatu begehon hadameon. Namamaritahon barita nauli. Napatu begehon hatuaon. Namadok tu Sion. Debatamdo bakit raja. Uren itu hatta dang panguhuman si pasahaton tu halak na marsitaonon. Alay apulapuldo sayang giat lubang rohana. Turpuk jamita sadarion balik dado sikap ni jolma ima nasay manguhumi halak. Ia halak na porsea na yang sibuan barita na denggan. Panurirang Yesaya pasahaton apula puldo baga-baga tu bangso Israel na terbuangi. Ay mago pudo roha dohot ate-ate ni bangsona dihabuangan. Alay di pasahat mabaga-bagai songon na di ayat 7. Lehet nai di atas ni akka dolok. Akapat ni perbarita nauli. Na patubigihon hadameon. Na mamaritahon barita nauli. Na patubigihon hatuaon. Na madok tu Sion. Debatamdo bakit raja. Barita nauli. Baga-baga. Napaposton roha. Ido narikot. Di bangso na terbuangi. Ditikii pakilalaan nasi danunga magobe sihirimon. Ala sohia dibege hata si palua na boy mabuan nasida haruar sian habuangan ni Babel. Buasa parir hape bangso nang majalo padan do pasu-pasu do opo nasida. Patut do lulu-lulu sainin na rohana. Saunari panurirang Yesaya ma napaposon roha nasida. Tikion nungalam maol ekonomi. Pemanasan global. Bencana alam na so maradi. Parpolitik na holan makarikoton kepentingan pribadi. Manosak do akka radikalisme agama. Lam ngali roha na masih haholongan. Pakorhon yon, mahiu jolma mangalului dalan hanguluan siapari. Nunga tiki na huria, patubigihon suara hadameon. Barita nauli, barita haluan tu portibion. Asa posot roha ni jolma, laho makaporsiai debata. Amin.
Debata mual ni saluhut asi-asi dohot asini roka. Nung ngasal ku sadari ti bagasan mingguon. Nung nga di pamalupo guguk. Markite na peak pamatakon di podomangku. Uingot saluhut akka badanmu na madok. Ari na'y baru imangulo na'y baru. Atong pa'y baru matopi. Lehon magugug kumarkite-hiti sinodang nasyan ko. Di manugoton, hati hahehe ahu mangula ulaw ko. Sayang giat maaka ulaw na denggan na hujalo, uhud na huulahon. Mologaor pikiranon, homa na pamenakon. Asa tungpos waluku. Asa parnidaan ni hapor siyaw kutoktong tuho. Laho marnida haluaon naong pinasahat mo ti bagasan Jesus Kristus Tuhan. Amen. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.